Si tentang micro-entrepreneurs gikan Albay, Sorsogon asing Camarines Sur ang napili na maging benepisyaryo kan Small Enterprise Accreditation Lab Business Expansion through Training and Application o SEAL-Beta program kan Department of Trade and Industry Philippine Training Trade Center o DTI-PTTC. Asin Department of Trade and Industry Bicol o DTI Bicol sa pakikipagtabangan kan Bank of the Philippine Islands o BPI Foundation asin BPI Bangko. Sigun sa Program Manager kang BPI Foundation na si Noel Chu, nakipagtabangan sinda sa DTI-PTTC asin DTI Bicol nga ni madugangan ang kaaraman kang piling micro-entrepreneurs na magagamit ng GAD kang mga benepisyaryo sa pagpapadalagan kan sa indang mga negosyo. Nagtutubod man si Chu na ang micro-entrepreneur sa rehiyon may dakulang ambagman sa ekonomiya. Naniniwala po kami na ang mga micro-enterprise ang main driver ng economy natin. Bakit? Based sa statistics ng DTI, 90% ng mga business sa ating bansa ay micro-enterprise. Kaya meron po tayong SEAL-Beta program. Si Maria Glenda Esperida saro sa mga nagpartisipar sa pagtiripon. Labidaan sa iyang kaugmahan dahil sa mga impormasyon asin tips na pigihira sa aktibidad na syertong maa-apply niya sa iyang negosyo. It's really important for us na mga micro-enterprises, especially kung pumupunta kami for trade fairs or even setting up our own store na maganda yung retail store namin or the display. And also we had tips and guidance na rin from the speakers, and also especially on negotiation skills kasi syempre we don't just negotiate with our customers but also with our suppliers. And Daiman da nagduwa-duwa ang Philippine Training Trade Center na makisumaro sa aktibidad, urog pang kapaki-pakinabang man ini. Kami yung training arm ng Department of Trade and Industry at ang mandato talaga namin is conduct training programs para sa ating mga MSMEs. So yun yung kumbaga pinaka-part namin sa partnership namin dito with the BPI Foundation. So nagko-conduct kami, nag-start kami Show Me, Teach Me, kumbaga training din ng mga micro-enterprises hanggang sa nag-evolve yung kumbaga program under this partnership kasi nakita din naman namin kumbaga ano yung evolution ng mga kailangan na training ng mga MSMEs. Kasuod ma kan opisyal na magpuon ng pagtiripon. Sa venue, mahihiling man an man iba-ibang produkto ka mga kabaling micro-entrepreneurs. Maduraran training sundo sa 29. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.